jaune, du rouge. Que de couleurs notre peintre suprême a utilisé pour parer de beauté les innombrables fleurs qui, dans nos jardins, sont si prisées. De velours, de satin, corolles ouvertes, elles attirent les regards émerveillés par ces tissus dont elles semblent couvertes et qui brillent dans les journées ensoleillées. De la peau, du sang et de la chair mélangés pour te faire, toi, bel ange que j'adore. De l'or, de l'émail, de l'ambre pour tout arranger, pour me faire le beau, tendre cadeau. De l'eau et du sel pour fabriquer tes larmes, du miel et de l'amour pour les effacer, un peu d'éclat dans l'œil pour hausser ton charme, du carmin à tes lèvres pour les faire embrasser. Voilà pourquoi de toi je suis tant épris. Chaque jour au réveil je te redécouvre, oublieux de ce que la veille j'avais appris. Le soir je te perds, le matin je te retrouve. Plume d'Argent est invité à une chasse. En Afrique, il va affronter l'éléphant. Que sonne le corps, que résonne l'olifant, au safari il réserve donc une place. Avec ses amis sur le vieux continent, ils débarquent bientôt avec leurs bagages. Le soleil est chaud et la piste plutôt large. Dans l'auto, ils se tassent et partent incontinent. Des heures de poussière rouge plus tard, ils arrivent enfin au campement des chasseurs. Plume pense avec tendresse à Or, son âme sœur. Tandis que tout s'amuse, Argent n'est pas fêtard. Dans la nuit monte le chant des grillons, avec parfois au loin un vibrant feulement bas. Autour du feu s'élèvent haut des fumées de tabac, pendant que s'amusent en riant les petits négrillons. Il est tard, les chasseurs s'en vont se coucher. Demain il faudra être prêt pour le carnage. Plume s'endort, vers les rêves il part en voyage. Des cafards en silence arpentent le plancher. Au matin, des cris retentissent qui invitent au réveil. Les chasseurs se rassemblent puis déjeunent. Ils sont songeurs autour des cendres, surtout les jeunes, beaucoup moins rigolards et fanfarons que la veille. Derrière les pisteurs, en file, ils se mettent en route. Ils marchent ainsi longtemps dans la brousse, croisant parfois un félin dont les babines se retroussent, leurs pas sur la terre craquelés en brisent la croûte. Soudain, un des pisteurs lève le bras. Silence. Les éléphants sont là qui prennent leur repas. Aucun ne se doute qu'est si proche son trépas. Il est loin le temps où on les affrontait à la lance. Plume arme son fusil et porte à son œil la lunette. Il vise l'animal qui remplit son champ visuel. Le doigt sur la détente n'a rien de virtuel. Le temps brusquement autour de lui s'arrête. Leurs regards se croisent, mais l'éléphant l'ignore. Plume n'y voit plus d'humanité que chez certains qui se croient philosophes mais ne sont que pantins. Argent pense au bibelot d'ivoire pour Plume d'Or. Mais son doigt reste figé, il ne peut tirer. Il imagine sans peine cette grande carcasse livrée aux vautours et aux pies qui jacassent. Chaque pensée naissante fait son doute empirer. Le fusil se détourne, le coup part, le tripot y tout. Argent est tancé d'importance, on lui fait des reproches. Chacun râle qu'il est floué, qu'il y ait de sa poche. Mais Plume n'en a cure, il ne regrette rien du tout. À son retour, il compte à Plume d'Or son aventure. Elle lui saute au cou et l'embrasse fougueusement. Si tu avais tiré et tué cet animal, mon cher amant, je t'aurais quitté, ne pouvant plus te voir en peinture. Je t'aime, poète et tendre, le cœur sensible, pas l'âme impure, cruelle et impitoyable. Plume d'Argent sourit à ces mots admirables, seul l'amour de Plume d'Or est sa cible. Mon cœur, frêle esquif, vogue sur l'océan de l'amour. Il ne craint ni les déferlantes ni les coups de tabac, me rendent plus fort les hauts, me blinde les bas, et m'aïole sur les ondes limpides suit son cours. J'ai vu la terre dans ma vieille lunette en cuivre, ce joli havre de paix pour mon âme en torture. J'ai hissé la grand voile, le phoque, renforcé la mâture, pour rejoindre cette lointaine île aux fins sables de givre. J'ai navigué ainsi durant des jours et des jours. L'espoir instillé dans mes veines son poison, le doute, maintenant, me ramène vers la raison. Je vole sur les eaux, mais tu t'éloignes toujours. Le tonnerre gronde et roule, tombent les trombes. Sous la quille, la mer luit d'une obscure clarté. Dans mon cœur, un sanglot à le faire éclater. Ton port n'est pas le mien. Les yeux clos, je sombre. Plume d'Argent a pris la mer. Dans sa belle barque, il navigue. Il grignote des biscuits, des figues. Il surveille la position de la mer. La ligne tendue plonge au fond. Comme à pas, un bout de fromage autour duquel un gros poisson nage. Soudain, il l'avale jusqu'au tréfonds. Argent sent son fil pris de folie. L'embarcation roule et tangue. Argent crie, il s'est mordu la langue. Et ce filin qui jamais ne mollit. Plume tire fort et longtemps. Le museau affleure le plat-bord. D'un coup sec, il est hissé à bord. Argent surpris regarde le flétan. « Que vas-tu faire de ma personne ?» demande le poisson avec inquiétude. « Cette question n'en vaut pas l'étude.
répond Plume. Ta chair est bonne. Je te ferai griller pour t'offrir à Or. Elle m'embrassera pour m'en remercier. C'est assurément un cadeau princier, mais cela signifie mon arrêt de mort. J'en conviens, acquiesce Plume d'Argent. Mais pourquoi t'es-tu montré si goulu? Si tu as mordu, c'est que tu l'as voulu, même si mon fromage avait l'air engageant. C'est que j'ai une grande famille à nourrir, et en ce moment la nourriture se fait rare. Mes alevins souffrent, on dirait des têtards. Bientôt, ils commenceront à mourir. Plume d'Argent sent son cœur se fendre. Comment se résoudre à oxyre le poisson? À son échine court soudain un gros frisson. Ce poisson, à la mer, il décide de le rendre. Le poisson alors en Poséidon se transforme. Ton âme est belle, Argent, me voilà ravi. Puisqu'en poisson tu as sauvé ma vie, je te ferai un cadeau, mais sous quelle forme? Argent réfléchit un moment puis décide. Je voudrais un joli bijou pour ma belle. Le dieu attendri lui donne un cristal de sel. Pêche une huître et pose dessus ce solide. Argent rentre au port et accomplit l'action. Rien ne se passant, il ouvre le coquillage. Une perle apparaît dans le frêle capitonnage. Argent reste la bouche béante de stupéfaction. Depuis ce jour où s'accomplit le miracle, les huîtres offrent à ceux qui ont l'âme belle, d'or et d'argent la descendante parentèle, un cadeau merveilleux, un splendide spectacle. Cette larme à mon œil qui perle, je te l'offre. Elle contient de l'amour, un peu de compassion. C'est un extrait de mon âme, concentré de passion. Garde-la en toi, que ton cœur lui serve de coffre. Un jour prochain, quand viendront les pas beaux, pour me faire un sinistre sort, me trouer la peau, attiré par ceux qui utilisent de la haine la peau, tu la ressortiras et reprendras alors le flambeau. Tu t'élèveras toi aussi contre ces hypocrites qui nous promettent la lune sur un plat d'argent et qui en fait se moquent bien des pauvres gens. Contre eux tu lutteras, toute trêve étant proscrite. Ils sont si nombreux et leur âme si noire qu'ils assombrissent de nos enfants l'avenir. Ils sont si soucieux de leur petit devenir qu'ils n'hésitent pas à scier de faux espoirs. Ce que tu n'as pas eu si bas, tu l'auras là-haut. Mais qui va leur rendre au centuple ces misères qu'ils nous ont réservées pour notre vie? Mystère, eux qui dans l'opulence se tiennent au chaud. Pendant qu'ils dînent d'aimer les plus fins, le peuple se contente d'avaler des couleuvres. Chacun paie gaiement pour leurs bonnes œuvres, alors qu'à côté de chez vous on crève de faim. Ainsi se lève mon armée comme dans un songe. Rejoins les aigles et les anges dans mon combat. Nos armes sont l'amour, la lucidité, le débat, le poids de la vérité contre les odieux mensonges. Ceux qui prônent le pardon ne l'ont pas facile quand on touche à ce qui remplit leurs poches. Au long des siècles, ils ont brûlé leurs proches pour que jamais ne se désemplisse la sébile. Aujourd'hui encore, ils nous plongent dans l'obscur, bâtissent des sermons qui cachent la lumière, afin que nous y plongions la tête la première. Moi, je vous offre la liberté d'en abattre les murs. Des cris de joie, des musiques entraînantes. L'arène est pleine, le drame peut commencer. Soudain, l'ovation, des chapeaux sont lancés, le toréador arrive de sa démarche lente. Son costume pailleté au soleil étincelle. Il arbore un sourire fier, le menton élevé. À son épaule, la rouge mouletta est levée, dans les gradins se pâment les pucelles. La foule hurle, le fauve noir est lâché. Il cligne des yeux dans la brutale clarté qui l'inonde une fois le portillon écarté. Que doit-il faire? Il ne semble pas fâché. Des cavaliers se précipitent et le blessent. Ils se protègent derrière leur monture. Les banderilles se plantent dans l'encolure. Le sang se répand devant la foule en liesse. Les picadors réitèrent leurs sanglantes caresses, tandis que la bête affolée se met à paniquer. Pendant que les autres continuent à piquer, le torero, cambré, agite la muleta avec adresse. Le taureau charge, ivre de souffrance et de colère. Il rêve de l'encorner, le rouler dans la poussière. Il sent que c'est de là que viennent ses misères, tandis que sur son dos, le sang fuit des artères. Le combat dure longtemps sur le sable rougi. L'animal s'affaiblit, il est temps d'en finir. L'épée luit, le taureau meurt dans un soupir. Le matador sourit, au paradis, le taureau mugit. Toi qui pleures quand au phoque casse la tête, qui souffres devant les condamnés aux abattoirs, quel plaisir retires-tu de voir mort l'animal noir? Quand je vois ces hommes, je préfère les bêtes.